Tuhan, kami rengah dekni lebe-lebeNdu, perban kami kerina tuhu ersalah. Man baNdu nge man kerina jelma bage ka pe man musuh, perban kami kerina tuhu ersalah. Alu elem-elem ate ras ukur la bujur, la banci kami jumpa ras Kam Tuhan. Adi la ialemi Kam dosa kami si mbelin e, la banci kami jumpa ras Kam Tuhan. Tuhan ras kam. Berita Si Meriah rikutken Johanes. I bas sada masa, kenca Jesus mereken pengajarenNa kerna roti kegeluhen, nterem ajar-ajar Jesus si megi kata e ngerana nina, "PengajarenNa enda meserasa. Ise nge ngasup megikenca?" Aminna la gia lit si nurikenca man baNa. Ieteh Jesus nge maka nterem kalak jungut-jungut kerna Ia. E maka nina man kalak e, "Tondel kin ukurndu megi pengajarenKu enda? Kuga ndia adi idahndu Anak Manusia si reh i Surga nari e mulihken nangkih ku inganNa ndube? Ingetlah, si pegeluhken manusia e Kesah Dibata kap. Gege manusia labo lit ertina. Kata si enggo Kukataken man bandu e, rehna i bas Kesah Dibata nari. Kata e me si mereken kegeluhen man bandu. Tapi lit piga-piga i bas kam la tek." Tantangna nari pe enggo ieteh Jesus, ise pagin si la tek man baNa, janah ise si ndayaken Ia. Tole nina Jesus, "Perbahan si e Kukataken man bandu, ise pe labo banci ndahi Aku, adi la kin ipesikap Bapa e dalan man bana guna ndahi Aku." Erkiteken pengajarenNa enda, nterem kalak nadingken Ia, lanai ikutkenna Jesus. E maka nina Jesus man ajar-ajarNa si 12 kalak, "Kam pe itadingkenndu atendu Aku?" Ngaloi Simon Petrus, "O Tuhan, kempak ise kami lawes? KataNdu kap si mereken kegeluhen si tuhu-tuhu, si la erkeri-kerin. Genduari tuhu-tuhu tek kami, maka Kam me si Badia si reh i bas Dibata nari." Bagenda me Kata Dibata. Senina ras turang, bapa nande kekelengen Tuhan, i bas kegeluhenta si tep-tep wari, banci ikataken, kita enda la pernah pulah i bas pilihan-pilihan. Kenca medak pagi-pagi nari, kita pe enggo harus erbahan pilihan. Nerusken tunduh ntah medak. Janah adi enggo sibahan sada pilihan, e maka si debanna pe harus sitadingken. La banci sipuat kerinana. La banci merangap. Pilihan sibahan kita tentu harus sentudu ras kebutuhen dirinta, bage pe ras sura-suranta. Bage ka pe ras kita kalak si erkiniteken, kalak si tek man Dibata. Senina ras turang kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, i bas wari Minggu si sendah, enggo sibegi dua cerita kerna manusia si tek man Dibata, si harus erbahan pilihan. Tetap milih Dibata ntah nadingken Dibata. Milih si mehuli ntah milih si jahat. Erbahan si bujur ntah lang. Peristiwa si enggo sibegi i bas ogen si pemena terjadi piga-piga tahun kenca bangsa Israel si ipimpin Yosua ngerebut tanah Palestina. Yosua nggejapken dirina enggo metua, ras lanai ia ndekah nggeluh. E maka ipepulungna kerina bangsa Israel, ras isuruhna guna milih. Pilihlah kempak Dibata si apai kena eribadat. Kempak dewa-dewa daerah enda, ntah kempak Dibata Abraham, Isak, ras Yakub. Tapi bangsa Israel milih Dibata, janah ikatakenna, "Kami labo milih dewa-dewa daerah enda, tapi Dibata si mulahi kami i bas perbudaken Mesir nari. Sabap Ia kap Tuhan kami." E maka iterusken Josua, "Adi kam milih Dibata, setialah kempak Ia, adi la, Dibata ngukum kam." Janah enda me si teridah i bas Berita Si Meriah si ituriken kenca enggo icepik-cepik Yesus roti e. E maka kalak si nterem banci man alu la nggalar. Janah iteruskenna ras ikatakenna, "Aku kap roti kegeluhen. Ise si man kulangKu, janah nginum darahKu, ndatken kegeluhen si tuhu-tuhu ras si rasa lalap." Megi belas-belas Yesus enda, nterem kalak jungut-jungut. Jungut-jungut ia sabap la iangkana kai si tuhuna maksud Yesus. Nterem kalak erpengangka, Yesus enda atena mereken kulana ras darehna. Dungna nterem kalak si sedekah enda ngikutken Yesus lawes nadingken Ia. Situhuna Yesus nuruh rasul-rasulNa guna milih ngikutken Ia ntah nadingken Ia. E maka nina man rasul-rasulNa, "Kam atendu lawes kin nadingken Aku?" Tapi nina Petrus njabapsa, "Kami tetap setia kempak Kam, sabap Kam kap Anak Dibata. Kami la nggit nadingken Kam." Bapa nande senina ras turang, milih Yesus ertina kita nggit ngusi perbahanenNa, ngusi kegeluhenNa. Kita nggit mereken diri, erkorban, erusaha, erbahan si mehuli, nggit nampati senina turangta si harus memang isampati. Janah pang kita guna ngataken si tuhuna, la erbuni-buni. Nggit kita ngaloken pedah-pedahNa, janah tek kita kempak kai si ibelaskenNa ras jadikan Ia jadi palas ras sumbul geluhta. Bapa nande senina ras turang kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Tupung kita iperidiken, kita enggo milih Yesus, janah sikatakan i ja kita nggit ngikutken Ia. Dingen lanai nggit eribadah kempak dewa-dewa si deban. Alu peridinta kita pe enggo iangkat jadi anak-anak Dibata. Selaku sekalak anak-anak Dibata, iharapkan gelah kita tetap setia janah tetap mpertahanken pilihenta e. La banci sekali enda sikataken kita selaku ajar-ajar Yesus, tapi pagi lang. Sabap la mungkin kita ngabdi kempak dua tuan. Kita harus tetap ras Yesus bagi si ikataken Petrus. Kita tetap tek kempak Yesus ras kerina si ikatakenNa, entabeh ibegi ntah lang, mesuka dalankenca ntah lang. Sabap kita tek Yesus kap kegeluhen, Ia ngenca penebusta. Bapa nande senina ras turang kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Sadar kita, labo mesuka jadi pengikut Yesus si setia. Sabap i bas geluhta si tep-tep wari, lit tetap cobaan, godaan, gelah kita lawes nadingken Yesus. Rusur kita harus milih ndalanken perintah Yesus ntah lang. Harus milih ndalanken si mehuli ntah si jahat. Milih perintah Yesus ntah gajukta. Kita pe harus milih keleng ate ntah cemburu. Milih keriahen keluarga ntah guna kepentingenta saja. Adi bage ise si ipilih? Yesus ntah kinibayaken doni enda? Yesus ntah erta doni enda? Yesus ntah sen? Meriah ras si debanna ntah ernembeh ate? Erusaha guna majekken keriahen senina turangta ntah milih kesenangen dirinta? Ntah kita pe milih keuntungan diri? Ntah kai saja si sentudu ras sura-suranta? Senina ras turang, bapa nande kekelengen Tuhan. Kita kerina manusia si lemah. Sura-suranta lalap mehuli, tapi perbahanenta rusur la sentudu ras sura-suranta. E maka arah ogen-ogen si nibegiken kita i bas wari si sendah, Yesus reh ku tengah-tengahta, nungkun man banta. Nggit ngikutken Ia ntah nadingken Ia. E maka mari sibahan keputusan. I ja kita nggit ngikutken Yesus, janah sipindoken gelahna kinitekenta reh teguhna kempak Yesus. Gelah ula sekali enda saja kita jadi pengikut Yesus, pagina kita jadi pengikut setan. Mari dage kita setia kempak pilihenta. Ngikutken Yesus subuk i bas senang, bage pe i bas susah. Tuhan masu-masu kita. Amin. Sada yoga kita kerina i bas gereja si badia, i bas runggun kita setuju rikutken pusuh tanahmu. Kristus merikutenta, si nuduhi dainta, dage ola kal kita saksi, amin gia mbue duri. Dage ola kal kita saksi, amin gia